Big jump. 60 braking, flat left then easy right into deep water and 90 left plus. Slippy to medium right, finding. And clear right, flat. 40, flat right on big jump. Un buen rally hasta que abandonó, la verdad es que estuvo competitivo y no todos tuvieron la misma suerte. Y ahí parece el coche... que venía un poquito pasado este chico, ¿no? Sí. No sé si le sobró alguna.
ja. Mać.